Kang. Abah? Kamu teh nyuci apa tidur di sungai? Nyuci atuh, Abah. Kenapa lama pisan? Nyucinya ngantri, Bah. Nyuci di sungai ngantri. Pan ngablak sungai teh luas. Mami teh belum pulang. Emangnya Mami tadi keluar, Pi? Mami kemana ya? Asep nggak tahu, Pi. Api tidak tanya kamu. Hey. Hei juga. Mau kemana? Ke rumah Abah, bapaknya Nyi Itin. Oh, udah tahu alamatnya? Udah dikasih tahu, tapi tuh belum tahu. Mau diantar? Boleh? Alhamdulillah. Kang tukang ojek ya? Bukan. Habis senengnya teh menikah tukang ojek yang dapat penumpang. Enggak. Harusnya kalau masih pagi seperti ini kodok itu banyak. Tapi tidak seperti biasanya kok. Tidak ada sekarang kodoknya. Kenapa ini? Wah, ini dia nih. Faktor penyebab kodok-kodok itu tidak pernah ada. Karena manusia sekarang sudah tidak waras berpikir. Dikasih alam endah seperti ini, alam yang bagus, tetap saja membuang sampah sembarangan. Ini yang mengakibatkan ekosistem semua binatang termasuk kodok pergi, kabur. Harusnya saya bersihkan dulu sampahnya. Abah, daripada jamadut, mendingan juga makan bala-bala, mangga. Iya, Abah setuju. Pakai cabai? Cabai? Ah, nggak usah. Abah, Bu, ada tamu. Iya. Iya, mangga. Ini siapa? Ini namanya Lilis, Ambu. Ada perlu katanya. Ya. Iya, ini teh ada titipan surat buat Abah dari Juragan Anung. Kang Asep teh ya. Oh, iya. Terima kasih ya. Kalau gitu Abah, Ambu pamit dulu. Assalamualaikum. Lis. Ini ada surat. Ini ada surat. Abah dari si Asep katanya. Si Asep? Iya. Cuma di pajak. Ih, buka. Assalamualaikum, Abah. Punten. Asep teh mau minta maaf kalau Api sempat datang dengan tidak sopan. Asep mau memastikan kalau itu teh sebenarnya cuma akibat dari akal liciknya si Kabayan. Kabayan yang mengadu domba antara Abah sama Api, dan Asep sama Iteng jadi korbannya, Bah. Itu saja yang mau Asep sampaikan. Semoga Abah memaafkan Api. Wassalam. Jadi ini semua gara-gara si Brokokok. Kabayan! Abah kecewa pisan sama kamu, Iteng. Apa belum jelas? Berkali-kali Abah bilang, kamu teh nggak pantas sama si Kabayan. Biar gimana pun juga, kamu teh masih ada darah ningrat. Abah? Mana sih Iteng? Iteng mana ya? Hah? Aduh, ya si Ihat masih muda. Tapi saya teh bingung. Ini si Ihat yang ada di foto atau si Ihat yang pakai mobil itu? Yang mana ya? Mang. Astagfirullahaladzim ya Allah ya Robi. Naon? Euleuh euleuh, eta si Mamang. Lagi liatin foto siapa eta teh, Mang? Ya foto istri saya atau foto siapa lagi hari kamu? Coba lihat. No way. Nanti kamu naksir. Ya tidak mungkin atuh. Kapan saya mah sudah punya itu. Jadi tidak mungkin tergoda sama perempuan yang lain, ya kan? Belum tentu. Ya udah pasti atuh, Mang. Apaan saya mah cintanya cuma sama itu. Tapi kalau kamu lihat foto si Ihat lagi muda di sini nih, laki-laki mana yang tidak tertarik? Apalagi kamu. Coba sini buktiin. Bunyi sedikit ya. Iya sini. Har, ada si Mamang. Ini mah foto Iteng, bukan fotonya Ihat. Ini ya pacar saya. Jumanta, kamu itu jangan ngomong dan ngaku-ngaku si Iteng kabogoh kamu sih ya. Si Iteng mah kabogoh si Kabayan. Ari Mamang, lihat dulu muka saya teh Kabayan, ini teh pacarnya Iteng. Besok ambil tuh. Meni. Apalagi Mamang? Asal kamu tahu ya, si Ihat ini mirip memang dengan si Iteng waktu mudanya, tapi lebih cantik dari Iteng. Tidak bisa. Iteng mah tidak bisa diduakan cantiknya. Tetap Iteng yang paling cantik di hati saya mah. Ihat. Iteng. Ihat. Iteng. Ihat. Iteng. Ihat. Ihat. Iteng. Ihat. Iteng mah. Iteng. Ihat. Tah gitu, hirup mah fair play adil. Fair play eta ngaranna. Kenapa Ihat? Harusnya ada Iteng. Ihat. Iteng. Ngomong Ihat atuh sia. Ihat. Tah gitu fair play, fair, adil. Iya, memang. Jadi Abah bener-bener nyesel dikasih anak perempuan. Ambu, ngomong aja yang keras-keras. Nanti si Iteng denger. Ya atuh si Abah. Anak mah bah, laki-laki kayak perempuan. Sama aja atuh. Beda. Apanya? Kalau laki-laki mah mungkin Abah nggak pusing mikirin jodohnya. Memangnya hidup teh persoalannya cuma jodoh gitu? Jangan suka ngerasa tahu. Kalau orang juga yang punya anak laki mah, pusingnya juga mungkin saja sama. Taruh aja kopi mah di depan. Ih, bukan kopi. Apa? Si Iteng, Abah. Nggak ada. Hah? Innalillahi wa inna ilaihi. Ih, bukannya meninggal, Abah. Terus apa? Si Iteng nggak ada di kamarnya. Di ruang tamu, di depan, di kamar mandi sudah dicari belum? Udah. Ada. Ih, kalau ada mah tuh aku nggak akan panik begini. Oh iya ya. Juhe, Iya kan? ingat, semakin rumah saya jauh dari kebun, kamu harus semakin rajin nengokin. Siap kan? Bilang sama yang hutang, kalau mau bayar, datang aja ke rumah baru. Siap kan? Kalau masih ada yang nunggak, naikin atuh bunganya 2%. 2%? Siap kan? Iteng. Iteng, ayo kita ngopi ya. Mau ngopi? Kemana, Bu? Nyari si Iteng. Iteng kemana? Pergi, Jum. Oh, pergi kemana? Kalau ambu tahu juga ambu nggak nyariin si Iteng atuh. Ah, sudahlah. Hari ini hari yang cerah, hari yang berbahagia. Yayang Iro, Apa? Akang berangkat dulu ya. Sekalinya ke warung pagi-pagi bukannya bantuin tapi mau pergi. Ice. Ice. Leuh, Ice ini teh. Kenapa? Kagum ya? Yes. Berarti Ice teh udah pantes jadi orang kota. Mau kemana? Ke rumah Iteng. Iteng udah datang. Memang Iteng pergi. Saya nanya kamu. Kamu nanya sama orang yang nggak tahu. Nah, ini udah dingin sekarang kopinya. Nih kamu cobain. Ya, kopinya manis atau enggak nih? Bayan. Nyum, nyum. Kalau kamu ada perutnya nanti saja atuh. Kamu tinggal ngeliat kalau saya teh sedang ngopi sama Iteng. Bukannya ada perlu, cuma mau ngasih tahu. Sama saja atuh. Ulu, meni udah rapi. Mau nyari kerja kemana? Ya, kemana aja tuh? Terus kerja apa? Belum tahu. Akang teh mau kerja apa cuma males bantuin Iro? Kabayan, kamu udah denger? Udah. Apa? Banyak. Berita Iteng pergi, udah denger? Kalau itu belum. Tumben kamu nggak kaget. Apa? Iteng pergi?